Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 26 Septanm. Dan bilten tanto. Plan pour zer lakot North East Point in ganny aprouve, i pou kout en pti pe plis ki 6 milyon roupi e i pou konplete an 2024. Dimoun i ganny plis leksplikasyon lo proze pour redevlop teren kot lotel ansyen Banyan Tree Takamaka, nouvo lotel Le Cheval Blanc pou konpri 56 vila extra deluxe. Bann etidyan i ganny plis lenformasyon lo bann zil Sesel e diferan lespes ki annan isi, sa atraver bann liv ki zot in gannyen avek Sosyete Konservasyon bann Zil. Bilten an detay, demen Dimans, le 27 Septanm, i Lazournen Enternasyonal pour Tourizm. Tenm pour sa lannen i Tourism Back with Confidence. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis responsab pour Tourizm, Didier Doglé, in dir lannen 2020 i en lannen ki kapab ganny konsidere konman annus horribilis, oubyen en lannen orib pour Sesel e lemonn antye, la ki nou pe kontinyen lit kont COVID-19 e son lenpak lo lekonomi lemonn. Minis Doglé in dir ki i asire ki sekter tourizm Sesel pou retournen avek plis konfyans, me ki ler sa i arive, i pou vin avek bann nouvo norm sekirite, pa parey bann ki nou'n vwar oparavan. Se konformite avek sa bann nouvo mezir pour asir sekirite bann viziter e pour ede kree sa repitasyon konmkwa Sesel i en destinasyon ki sen e ki ava ede fer retournen touris dan nou pei. I azoute ki lafason ki Departman Lasante e bann lezot lotorite in zer sitiasyon COVID-19 ziska prezan, in kree en platform marketing ki sekter tourizm i kapab fonksyonn lo la avek konfyans. In termin son mesaz an dizan ki i enportan ki partenarya ant gouvernman, sekter prive e sosyete sivil i reste for e ki zot kontinyen travay ansanm pour sirmont sa kriz. Nouvo propriyeter sa teren kot ansyen lotel Banyan Tree i ete, Marban, in piblikman devwal plan nouvo lotel Cheval Blanc Seychelles. Serten striktir ansyen lotel Banyan Tree Seychelles pou ganny demoli atraver e travay renovasyon pou ganny fer lo lezot. Zabitan Takamaka in ganny plis detay lo sa proze pandan rankont ki ti fer resaman. Sa rankont in osi lokazyon pour zabitan eksprim konsern e bokou zot in rekomande ki nouvo propriyeter i enkli zabitan Takamaka toudilon sa proze pandan staz demolisyon e renovasyon e menm apre ki lotel in ouver. Ansyen lotel Banyan Tree, sitye Intendance Takamaka, ti konmans son loperasyon Sesel an 2002. Sa lotel senk zetwal ti konpri 59 vila e ti anploy en pti pe plis ki 200 travayer. Ti an Novanm 2018 ki sa propriyete ti sanz lanmen e se en lakonpannyen apele Marban ki'n aste sa lotel Banyan Tree. Sa lakonpannyen lenvestisman i baze Emirat Arab Ini. Nouvo lotel Cheval Blanc Seychelles Resort pou konpri 56 vila extra deluxe. Devloper in deside pour demoli serten striktir ansyen lotel Banyan Tree, tandis ki lezot, parey vila, pou reste, me pou annan travay renovasyon mazer lo sa bann batiman e design osi pou sanze. Pour note ki Cheval Blanc i en lasenn lotel e Marban i deza propriyeter enn Maldiv. EIA li menm li, i en seksyon dan nou EPA, i en lalwa, so nou bezwen swiv li a tou moman. An fezan sa, i annan Class 1 avek Class 2. E ler bann devloper ti prezant nou avek sa proze ki la, nou'n vwar pour dir i demann en Class 1. Public meeting i enportan, konsiltasyon avek piblik i enn bann prosedir kle dan sa process, so nou bezwen fer li. Plizyer eksper dan domenn lanvironnman ti osi donn detay lo letid lenpak ki sa proze pou kapab annan lo sa lekosistenm. Dokter Elvin Henriette, ki en spesyalis dan domenn biodiversite, i dir ki atraver levanter, zot in idantifye 131 lespes natif e osi egzotik. Resers in konsantre dan montanny, lo lakot e osi dan lanmar. Dan lanmar, i annan bokou plis bann lespes ki native an konparezon avek bann lespes ki egzotik. Alor sa i montre nou en pti pe lenportans sa lanmar. E ki nou vwar lo sa sit, nou annan apepre 14 lespes ki an danze, ki annan for valer konservasyon. Donk nou annan lespes parey makak zonn, kamaron Gran Lebra restrikte dan larivyer, dan lanmar. En lespes osi, vakwa bordmer, ki annan, ki mon'n vwar zis enn lo sit. Enn de bann lespes ankor, i en night heron. Pour dir ki night heron avek makak zonn, i de lespes ki bann endikater lanvironnman. E ordinerman i bann lespes ki vreman ganny afekte fasilman par bann disturbance ki annan dan lanvironnman. Atraver zot letid, bann eksper in osi fer plizyer rekomandasyon avek propriyeter pour kapab minimiz lenpak advers ki sa proze redevlopman i kapab annan lo sa lanvironnman. Zabitan ti osi kapab rod leklersisman e fer plizyer rekomandasyon e konsern prensipal ti relye avek laspe sosyo-ekonomik sa proze. I annan bokou zabitan Takamaka ki pa pe travay la, starting from demolition, dan sa proze, kot nou kapab partisipe e fer louvraz pour Seselwa, kot nou war Seselwa pe ganny ranplase par etranze. Kliyan in dir nou konmans avek en faz kot ou kontakte 33 sa bann ex-staff ki ti'n redundant. Nou'n konmans sa legzersis. Donk, petet en loportinite i egziste pour gete wider reskilling of jobs pour bann dimoun ki enterese dan kominote. E sa i tre fasil, nou kapab ouver en portal online, ou vini, ou rezistre, ou dir nou sepa, OK, mwan mon en taxi driver, selman mon annan skill dan kas ros, mon annan skill dan koup aye, mon annan skill dan netway lanmar. Ou kapab ganny mete dan kategori kot si ou bann services i vin enportan, demen sa kliyan oubyen sa landscaper, sa lakonpannyen ki ganny landscaping, i annan en lalis dimoun ki i kapab get to. Sekirite lo semen ti lot pwen konsern. Lenkyetid in vin sirtou letan bann gro kanminyon i konmans sirkile e sa letan ki travay demolisyon e rekonstriksyon i konmanse. Issue safety lo nou semen, mon ti a sizere zot fer en risk assessment lo la, ki kapab pou montre byen ki bann danze ki annan e ki bann fason syantifik pour nou mitigate sa bann danze ki pou annan lo nou semen. Nou konnen nou annan marmay lekol, konmela nou annan en kantite trafik, dimoun, annan en kantite transpor dan distrik Takamaka, semen i tandans etrwat. Pe bezwen en traffic control point depi anler kot Court Guard, letan sa bann gro truck or kanminyon pou antre. Secondly, i en community exercise ki nou'n fer ki rezidan i demande ziska 8 er, letan zot pe debourye pour al lekol, marmay lekol pe sorti, e 4 er, 4 er edmi ler rezidan pe tournen, ki napa sa mouvman truck dan those hours. Normalman, tou keksoz i vin en negosyasyon, me selman at least ou fer sa mouvman e ou vin an avan. E parey nou lo kote sa letid pe ganny fer, nou la pour nou note e pour nou soulinny sa. E dan bann rapor, sa bann konsern i ganny met devan, pour ki si pa ganny adrese, byensir, ou bezwen rode ziska ler i annan en serten solisyon ki ganny fer. E sa bann dimoun i annan tou drwa pour ekspekte en serten larepons. Pa bezwen koz ek zot ozordi pour nou oubliy zot. So, e form parti nou sa bite osi pour redemann zot ankor en pe letan, si zot bann konsern pe ganny adrese. Bann manm groupman SIA ki promouvwar zenn ki fer bann proze devlopman dirab in zwenn ansanm dan en sesyon enteraktiv pour aprann plis lo lenerzi renouvlab. Sa aktivite in fer kot Zarden Botanik bomaten. Pandan sa sesyon, in annan plizyer prezantasyon lo fason ki lenerzi i ganny prodwi e lenportans redwir lakantite karbonn ki ganny large dan latmosfer. Sete dan sa latmosfer kalm e detant, pe asize ater, antoure par lanatir, ki bann manm groupman SIA ki promouvwar bann proze lo devlopman dirab ki bann zenn i fer, ti pe swiv bann diferan prezantasyon. Parmi bann ki'n fer prezantasyon, ti reprezantan sorti kot PUC e Komisyon Lenerzi, e zot ti pe koz lo fason ki lenerzi i ganny prodwi e fason ki dimoun i kapab kontribye pour ede redwir lakantite karbonn ki ganny large dan latmosfer. Industrialization, rapid growth in population, green revolution, technological innovation, everything is contributing to the increase of greenhouse gases. Electricity contributes more emissions than any other activities. The more you use electricity, the more PUC has to generate it, right? When there is not enough diesel to make electricity. Are we ready for that? So we all have to work together, starting from behavioral changes until policy changes in a country. Sa prezantasyon ti osi enn tre enteraktiv, kot sa bann zenn ti kapab poz kestyon. When you're taking tons of CO2 per capita per year, Would you say that we more easily reach a high number because of our small population? So are you looking for institutional change or individual change? When we talk about the country, you know, people like to say, "Oh, we're Seychelles, we're a small country, we don't make a big difference." But if you look at it per person, what we do on the individual basis, how we live, like, you know, they were talking about aircon, for example. I guess transportation as well. You know, we don't have big mass public transportation network. I mean, we have SPTC, but you've seen the emissions from the SPTC, for example. Private transportation, that's also an inefficient way. And then, yes, tourism and shipping, we import a lot of things. So that contributes. Prezidan SEEA, Axel Baudouel, i dir ki i neseser met plis lanfaz lo servi lenerzi renouvlab pour byennet pei e lemonn antye. Nou pe fer en tel aktivite ozordi, se pour enform piblik, enform bann dimoun ki o pouvwar pour konnen ki nou bann zenn nou enterese avek lenerzi renouvlab, nou anvi protez nou lanvironnman, nou anvi en meyer fitir pour Sesel. Lenportans lenerzi renouvlab i pour benefisye nou planet, pa zis nou pei. Nou en zoli pti zil, nou viv dan verdir, e in ler pour nou bouz ver lenerzi renouvlab akoz pour en pti pei, nou pa kapab depann lo fossil fuel, nou annan lanmer, kot nou annan zoli soley, nou kapab servi solar panel, nou kapab servi wave energy, bann lezot loportinite koumsa ki neseser pour nou pei. Alafen lazournen, Manmzel Baudouel i espere ki lafason ki keksoz i ganny fer i sanze e ki i a konmans avek sa bann endividi. Proze pour reabilit lakot North East Point i ekspekte konplete ver lannen 2024. Sa i la ki Departman Lenerzi e Sanzman Klima in finaliz son plan pour zer sa landrwa. Sa departman i annan plan pour fer sir ki lans i reste prop, zer bann landrwa kot i annan delo parey lanmar, konbat lerozyon e tapaz ki sorti lo lans, en keksoz ki vreman preokip bann zabitan North East Point. Landrwa ki tonm dan sa plan kot Departman Lenerzi ek Sanzman Klima pou zere, i konmans pros kot Kreol Fleurage, landrwa kot i fer lesans, ziska kot lans anfas sant reabilitasyon. I en landrwa kot dimoun i kontan sosyalize, ki swa lo lans oubyen dan zot transpor ki zot park lanmenm obor. Nou lekip ti pas dan sa zanmirant ver midi edmi ozordi, kot ti annan selman enn de dimoun ki ti pe pas en moman trankil an fanmir. Serten zabitan ki nou'n koz avek i dir ki pour le moman i trankil, me souvandfwa i annan bokou tapaz ki deranz zot en kantite ziska tar dan lasware. Dagmar Ellert i annan biznes Kreol Fleurage, i reste lanmenm lot kote semen. On the weekends, they are everywhere. They park their cars and then they have their drinks and their music and their picnic. So I have to go and ask them to lower the volume. And what affects us as well is the cars passing by with their music, very loud music. Problenm tapaz i form parti bann keksoz ki Departman Lenerzi ek Sanzman Klima pou zere anba sa nouvo plan. Sekreter prensipal sa departman, Wills Agricole, i dir in pran en an pour travay lo sa plan. E in annan bokou diskisyon avek bann dimoun dan lakominote ek lazans konsernen. Nou annan en travay ki nou pou fer la, kot nou pou an etrwat kolaborasyon avek lapolis, kot nou fer sir ki sa bann nwizans parey i ganny redwir. Menm si lans dan sa rezyon i atir bokou dimoun, i pa'n toultan koumsa. Ozordi, i annan bokou ros ki'n ganny mete pour anpes delo mont lo semen, e osi i annan bokou disab ki'n akimile. Madanm Ellert in reste North East Point pour 37 an. I dir lans pa parey i ti ete avan. We had a lot of beach on the other side. We had some nice takamaka trees, which gave us the shade when I went with my son to the beach, so we were always in the shade. That was nice. There was a huge area over there where people would park their cars. Yeah, and this is all gone. Msye Agricole i dir lerozyon i en lot laspe ki sa plan pou adrese dan en fason soutenab. I dir i demann en bidze en pti pe plis ki 6 milyon roupi pour fer tou sa ki dan sa plan, en travay ki zot in deza konmans fer. Annou pran lanmar, wetland. E sa wetland fason ki i ti ete, i ti en landrwa kot i ti ganny suffocate, ouswa ganny bouse par bann leti lanmar. E nou ti bezwen netway sa. Dezyenm, nou bezwen desil sa lanmar. Akoz lanmar i enportan pour protez kominote kont inondasyon. Trwazyenm, bann dimoun dan sa rezyon, ouswa bann lezot ki vin dan sa border, zot servi lanmar konman en dumping site. E la nou ti bezwen antre la, fer sa bann netwayaz. E osi, lanmar li menm, li parfwa, lefe ki delo i stagnant, i osi kree en sitiasyon kot bann moustik i ponn, e parey ou konnen, ek sa zafer dengue konmela, sa i kapab kree en problenm pour lakominote. E lefe ki otour sa lanmar, ou annan old people homes, ou annan rehabilitation center, ou bezwen fer sir ki sa lanmar i byen ganny zere. E la kot en bon pe finansman pou al laba. Departman Lenerzi ek Sanzman Klima i ganny plizyer finansman atraver bann proze ki i partisip ladan. Msye Agricol i dir, enn sa bann proze ti an 2014, kot zot ti ganny apepre 6.4 milyon dolar. I ti baze lo rod bann solisyon natirel pour zer bann defi dan lanvironnman. Nou'n servi sa larzan, byensir, pour nou ed nou abouti fer sa plan, e osi ava ed nou ziska lannen prosenn Oktob, kot sa proze i a fini, nou ava ganny larzan omwen pour lannen prosenn pour nou kapab manage sa plan North East Point. E pli tar ki pou arive? Pli tar ki pou arive, se ki ankor nou'n ganny en finansman sa lannen par Green Climate Fund pour 10 an, ki pou kout anviron 6.3 milyon dolar Ameriken, ankor pour fer bann tel proze dan bann diferan landrwa lo Mahé, Praslin ek La Digue. E la kot nou ava annan ase finansman pour nou kapab zer sa North East Point Management Plan. Msye Agricol i dir i annan en komite ki Konsey Minis in osi aprouve pour zer sa landrwa. Lorganizasyon non-gouvernmantal Sosyete Konservasyon Zil, ICS, in donn bann lekol an tou 1500 liv lo bann zil Sesel e bann diferan lespes ki viv lo sa bann zil. Depite Sef Egzekitif Sosyete Konservasyon Zil, Shane Emily, in dir ki sa bann liv ava ede ogmant konesans sa bann zenn lo lanvironnman pei. Danik ek Lia i debout devan zot bann kanmarad laklas pour partaz zot konesans lo bann zil e bann lespes zannimo e plant Sesel. Zot toulede zot kontan lir bann liv lo lanvironnman. Zot in alor tre apresye sa bann liv ki Sosyete Konservasyon Zil in donn bann diferan lekol Leta e prive. Mon krwar liv pou ed nou akoz pour nou konn plis nou bann plant andemik e nou bann zwazo andemik ki en ta nou pa tro konnen. I annan an tou 1500 liv lo bann zil elwanye, Ile Arid e lo bann zwazo Sesel ki Sosyete Konservasyon in donn bann lekol. Chairman Sosyete Konservasyon Zil, Adrian Skerrett, ti remet sa bann liv avek Sekreter Prensipal pour Petite Enfance, Ledikasyon Primer e Segonder, Dokter Odile de Courmamon, kot lekol primer Mont Fleuri. Sa bann liv pou servi dan bann leson relye avek lanvironnman. We have a very strong program in our schools, the Eco School program, and I'm sure those books would be very useful for all the members of the clubs in the schools and also all the other teachers and students. We thank you for this new initiation. The donation, I think, is creating a new partnership between the Ministry of Education and Human Resource Development and the Island Conservation Society. Deza curriculum Minister Ledikasyon i fer provizyon pour bann diferan tenm lo lanvironnman, enn, parey zwazo, bann lespes ki andemik, bann lespes proteze, bann lespes ki endangered, e osi kouver en pe dan, par egzanp, nou bann diferan zil. Sirtou ler ou pe get zeografi, curriculum zeografi, osi social studies. So, i deza pour siport progranm ki deza la dan lekol. E teachers i kapab servi sa, ki ler pour zot kapab donn sa lenformasyon syantifik la, i en lenformasyon ki accurate, baze lo kontribisyon nou bann syantis avek lezot partner ki met sa byen dan bann diferan liv. Byento 20 an depi ki Sosyete Konservasyon Zil pe fer bann letid syantifik lo bann diferan zil Sesel. Lenformasyon kolekte atraver sa bann resers i a ganny servi pour devlop bann zouti edikasyonnel e osi bann mezir pour protez lanvironnman. Labank Santral in pibliy son rapor sirveyans finansyel pour lannen 2019. Sa rapor ki pibliye tou le lannen i souliny performans bann lenstitisyon ki Labank Santral konman regilater i sipervize e osi donn lenformasyon lo striktir sekter finansyel, osi byen ki devlopman dan bann zouti ki Labank Santral i servi pour sirveye e evalye sa bann lenstitisyon. Sa rapor pour lannen pase i montre ki sekter banker in reste rezilyan pandan lannen 2019, avek lakantite larzan e nivo likidite ki'n reste byen par lao sa ki regilasyon i demande, e ki sa sekter in reste rezilyan rezilta sipor ki lezot sekter in donnen par zot bon performans lo nivo nasyonal, akonpannyen par polisi monneter ki Labank Santral in enplimante pour ranforsi krwasans ekonomik. Kanta bann lenstitisyon ki pa bann labank ki tonm anba Labank Santral, tel ki Credit Union e Labank Devlopman, zot, zot in anrezistre profi, tandis ki HFC in rikord en rediksyon dan profi e ki bann biro desanz, zot, zot in vwar en logmantasyon dan profi. Detay sa rapor i trouve lo sit web sa labank. Artis Seselwa i kontinyen fer Sesel fyer lo lasenn enternasyonal. Artis Christine Payet in ganny nonmen artis pour mwan Septanm par World Bank Arts. En lezar, sa pwason e sa lanmen i reprezant nou fason viv, ki tou dan en fason in santi lefe COVID-19. Vedir sa lezar pa'n ganny deranze, nou'n petet lapes en pe plis pwason, e sa lanmen nepli kapab tous nenport kwa parey labitid. Christine Payet, en artis e direktris kot lekol Lenstiti Lar Vizyel, SCIAD, in ilistre tou sa dan sa morso lar. I pa fasil pour partaz letan ant fanmir, travay e lar. Me son pasyon in kit li toultan aktiv lo lasenn lar vizyel avek bann lekspozisyon lokalman osi byen ki enternasyonal. Sa i fer ki tou resaman in ganny rekonnet par World Bank Arts. Mon ti ganny en sok letan enn mon zanmi ti forward mwan serten lenformasyon ki World Bank Group, lo zot sistenm kominikasyon enteryer, pour mwan Septanm, I'm the Artist of the Month from Seychelles. Pour zot, i enportan ki ou pe update ou CV, ou pe kontinyelman angaze bann travay artistik, akoz sa i tre enportan ou devlopman. Christine i dir ki sa bann lakonplisman i ankourazan e i swete ki lar i kontinyen devlope e ki bann zenn e artis an zeneral i servi bann loportinite ki prezante. Byensir, mon kontan. I donn mwan plis sa lankourazman pour mon kapab kontinyen fer mon travay. Vwayaze, mon ganny sans vwar, zwenn, al dan enn de landrwa dan bann pei Lafrik. I fer lapenn pour vwar sa bann manrmay, sa bann zenn fi, sa bann zenn garson, i anvi, i annan landrwa zot napa bann lekol lo nivo bann sant profesyonnel. Ki mon krwar la nou, mon pa pe dir tou keksoz i parfe, i annan kantite travay pour nou fer ankor. Mon krwar nou bann zenn i bezwen pran sa bann loportinite. Otan ki posib, letan i annan bann legzibisyon, i enportan akoz bann artis i ganny envite. Nou annan Arterial Network, nou annan National Arts Council ki ed nou en kantite, e bann lezot lenstitisyon ankor ki organiz bann legzibisyon. Mon krwar sa ki enportan, se ki nou bann zenn e ki nou bann artis profesyonnel i kontinyelman reste angaze. Bann kontestan konkour Miss Seychelles in ganny sans pour agrandi zot konesans an sa ki konsern labi e vyolans kont zanfan, fanm ensi ki zonm. Sa in dan en rankont ki'n fer avek Minis pour Zafer Lafanmir e lezot reprezantan dan sa minister, prensipalman dan servis sosyal. Sa rankont ti organize zisteman pour koensid avek Lazournen Oranz ki le 25 tou le mwan. Mon'n vwar mwan menm ki annan dimoun pa konnen zot pe pas atraver vyolans domestik. So, ki zot pe fer, ki kekfwa en dimoun i kapab vwar ki dir be pa Amanda Rose i parmi sa 11 kontestan Miss Seychelles ki ti pe demann kestyon bann zofisye servis sosyal an sa ki konsern vyolans domestik e labi zanfan. Krwar pour dir vyolans domestik, fodre mon ganny bate. San realize pour dir i annan en kantite nou pe ganny entimide, ki pe ganny imilye. Pour sa lokazyon, plizyer kontestan ensi ki lezot ti'n sanz an oranz pour demontre zot sipor pour Lazournen Oranz ki ganny selebre tou le 25 sak mwan avek bi sansibiliz dimoun e pour ede elimin vyolans ek labi. Plizyer kanpanny sansibilizasyon in fer dan lepase, me statistik i montre ki lakantite ka labi seksyel lo zanfan i kontinyen ogmante, sorti 135 ka lannen pase pour ariv 284 ka depi komansman sa lannen ziska Out. Par kont, Sekreter Prensipal dan Departman Lafanmir i dir ki sansibilizasyon i ede pour ki bann ka i ganny raporte. Depi ler ki nana plis sansibilizasyon, nou vwar pour dir dimoun i vin devan plis. E dimoun i pe war pour dir i annan sa drwa pour li anmenn son plent devan. E nou'n vwar konmsi dan bann letid ki nou'n fer, dimoun in pare pour partaz zot leksperyans avek nou, dan lefe ki nou'n war pour dir ki i annan apepre 60% bann madanm e 43% nou bann zonm ki'n pare pour devwale dan 2000 dimoun, zot in pare pour devwale, pour dir wi, zot in viktim or a survivor of vyolans domestik. Zisteman, serten parmi bann kontestan i dir ki zot osi zot kapab ede pour sansibiliz dimoun. Mon kapab servi mon platform konman en kontestan Miss Seychelles. Mon annan enn de nouvo dimoun ki pe swiv mwan lo social media, Facebook, Instagram. Mon kapab poste bann keksoz pozitiv anver vyolans domestik, lo kote kot ou pou al ganny lenformasyon, ki kalite led ou kapab gannyen, ou kapab resevwar, e edik dimoun. Nou pa siport vyolans domestik. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Plan pour zer lakot North East Point in ganny aprouve, i pou kout en pti pe plis ki 6 milyon roupi e i pou konplete an 2024. Dimoun i ganny plis leksplikasyon lo proze pour redevlop teren kot lotel ansyen Banyan Tree Takamaka, nouvo lotel Le Cheval Blanc pou konpri 56 vila extra deluxe. Bann etidyan i ganny plis lenformasyon lo bann zil Sesel e diferan lespes ki annan isi, sa atraver bann liv ki zot in gannyen avek Sosyete Konservasyon bann Zil. Mersi pour swiv, bonswar.